Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Gurutta Kasuba TU yang selaku Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Danramil. Yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala Kantor Urusan Agama. Yang saya hormati dan saya muliakan Lurah Duampanua. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Pokjawas Madrasah. Yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala MTs Negeri 1, SMP Negeri 1, dan Rodatul Atfal. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Komite MAN Sidrap. Dan yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu guru, serta anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama dan yang paling utama, tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pagi hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semuanya, terkhusus mulai dari Gurutta Kasuba TU bersama kita semuanya di sini, para unsur pejabat pemerintah, anak-anakku semuanya, semua yang kita lakukan, insya Allah hasilnya juga akan mendapatkan amal jariah nantinya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya mancaji akkacoereng lao ri idi maneng, natopada salama ri lino matti ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kalau saya masuk di sekolah agama, khususnya di Aliyah, saya seperti bernostalgia. Kuingerangi wettukku Aliyah. Aseng katu elonna agaro. Masa-masa paling indah. Namanya anak muda dulu. Ya. Kalau saya ingat dulu waktu saya Aliyah, cuma 22 aja sekelas waktu itu. Saya tidak bisa pernah sangka-sangka bisa berdiri seperti ini di depannya guru-gurutta, di depannya para pejabat. Alhamdulillah. Jadi, insya Allah ini ceramah khusus untuk anak-anakku semuanya atau adik-adikku semuanya. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, sesuai dengan tema, parellui pada riengngerang idi, terutama anak-anakku semuanya, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ri lalenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketu ampe-ampe madeceng. Mattuntu paddissengeng, parellu mupaddibola ku watakkaleta, terutama idi anak-anakku riasengnge hilmang. Iyehe sifa'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu hilmang. Ayaseng hilmang, iyanaritu nyameng kininnawa. Loko mbo lo pada massikola tuntu paddissengeng, tuli nyamengi iyaro pappeneddimmu. Insya Allah malemma to tu tama riasengnge agguruang. Terutama idi iyaro anak-anakki ro. Apa yuppupanna nak musalaiwi bola, niatmu lo mattuntu paddissengeng, tania to makkeda untuk percintaan ataukah berpacaran, itu masalah cinta soal belakang. Monriwi iyaro nak masalah accewe-cewekengnge. Abbuno jolo magguru. Nakko maccako malebbi ko antri tawede. Keni iya anak. Saya yakin dan percaya mungkin mantan-mantan saya sudah menyesal sekarang. Mungkin, mungkin, mungkin. Tidak. Siddi bapak goncinna, nak. Siddi bapak goncinna, nak, kuloko madeceng. Satu, pakalebbii dua pajajiammu, aja mumabusung. Itu satu. Kolo-kolo massikola, aja na gara-gara makkeda iyapa mulo massikola kongka di balanca. Ja. Loko na mattuntu paddissengeng, lettuko sikolae matinro tokkogi, maka tokkiko, itu soal belakang. Yang penting jokkana jolo sikolae. Na de tomana tu gaga ana siswa mappammula engka matinro tuttu lettu lisu. Napi tu makkukue taddua jammi tasselesi mata pelajaran, taddua jammi masselesi. Mungkin masih begitu sekarang. Jadi na, aja mabusung kodo pajajiammu, niakengi ku watakkalemu. Makkeda iyewe kasi e anu pegau e semata-mata hanya untuk ingin membahagiakan kedua orang tua. Kalau kau sudah ingin niatmu itu membahagiakan kedua orang tua, insya Allah. Namaseini tu Puang Allah Ta'ala. Ridallah, ridal walidai, ridanya Allah tergantung kepada ridanya kedua orang tua. Tapi yupuppanna, musalangi atinna indo ambo'mu, masangengi lettu lao ri sikolaewe, na ternyata muliweng sikolaewe. Jokka manongkoro ko wirinna saloe. Jokkami toli maccanring. Loko je maga maccanring. Mena belum tentu nakawingiko. Masagi asang kelonna. Yapa makanja ampemu lao ri aleku, rekko engka elota upappada kada tue. Engka elona, padi ku makkunraie. Na de mujagai alemu, labekko. Capakko. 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 Maseng iya tu burane. Ena burana katta iye sappa silai. Itulah tujuannya ni passikola agama ki. Supaya engka benteng. Engka parengarangi watakkaleta. Jadi seperti itu. Yang kedua, aja mumabusung ko gurummu. Mugore-goreini, "Pak. Pak, halo, Pak. Teddeng abbarakkakenna, Mbo. Riolo romai, wettutta idi massikola, nappi rita gurutta, larini pada tama kalase, pakessingi tudangnge. Makkukkue tamani gurunna lalenna kalase, kamobi sisue saliweng. Gurue massu kore cako tama. De mulle mita deceng ko engka anak mappakko. Ko muruntu toni guru sabbarae, tapi ko muruntu toni guru masegge e. Iya, biasa wettuku kesiswaan, de tekku lellu. Gemme'na ko lena de namamu du. Bake-bake. Memang, Pak. Tapi alhamdulillah. Kemana moro mancaji polisi he, mancaji aga he. Nappi tu iyaro guru ewe, de tu gaga guru maja. Makessing maneng guru e. Mabeddare guru ewe demi kebaikanmu. Nabeddiri ko guru ewe demi kebaikanmu. Nacalla ko guru ewe demi kebaikanmu. Nagalecce ko, nanogo ko, nakade-kadeki guru ewe demi kebaikanmu. Coba gare rita-rita gare. Rata-rata iya tu anak-anak mabettae, toli lellu ko guru ewe, rata-rata kemaro mancaji polisi. Asabbarakenna guru e. De na gaga lo mewa majjama gurunna. Engka barakka ku tumbo. Newa si majjama gurunna, nabakkomi he limanna. Pura massikola, makkedani naseng mantang gurukku, to madosa. Dega yaseng mantang guru. Guru, guru. Namo pensiun, guru. Paburaki na guru, anu de'ni rissengi, naggangkangi risseng, gara-gara pole ko gurutta. Iya mu madoraka ko gurummu, mabusu ko gurummu de mulai. Teddeng abbarakkakenna paddissengengnge. Ai, aja memeng na. Koloi malemma tama iyaro gurungnge mo makessingi. Asa napaki ko lalenna kalase. De tu nabaca, de nanengka naribaca, baca iyaro paddoangengnge, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Losiki lesu, nappaki ro riolo ro mai wettu tamowa massikola ro, magi dari ibtidaiyah, wettutta SD, ko tolo lesu, engka si elo-elonna, alama sea-sea mua, taunna ompori sessekale, nasabari wettu baiccu'na, de' memeng na engkana guru. Dena tu kan mapala ero makkukkue. Aga meni napala makkukkue? Hah? Hei. Hei. Hah? Aga? Iya natu toli murusu. Oh, tadi barakkakenna tu. Na de matongeng-tongeng, pada jenga nampang. De mulle mita deceng mo. Napabbattuni bang motoro'na gurunna. Jokkani tette loncengnge, tanna wettu lisu. Nasubbuni sandala'na gurunna. Ai, iya mo madosa ko gurummu, mbo, de mulle mita deceng. Mappaguru gurunna, ma-HP tuttumi. Massikola de nabaja iyaro toli mabbedda tutu ko lalenna kalase. Aja mugora tobakko. Loko maga assikolamu ku jolo. Iyaro ko tase'na. Lise'na tase'na bedda. Bulu mata palsu. Dede, loko maga. Degini ero gincunna ro. Engka ga anak ali akkoe maggincu? Ada? Ada. Ada. Alami semua. Itulah hebatnya anak Alia Putri. Betul. Meskipun tidak pakai bedak, meskipun tidak pakai gincu, meskipun tidak pakai cilla, tapi barakka'na iyaro air wudunya selalu membuat hati. Aga ronna pangajiewe, sumange'na ro. Siapa tadi yang mengaji itu? Hah? Berapa orang pintar begitu tadi? Mattilawa? Pintar semua? De' mateppe. Mana tadi yang mengaji itu? Naik dulu di sini. Sini, Bang. Naik. Sini. Kasih mic. Tidak usah malu-malu. Kakakmu ji ini. Sini. Menghadap ke sana ki. Siapa guruta, guru pattilawata di sini? Pakai mic. Tidak usah malu-malu. Nah, bukan ja artis. Kasih anu, kasih anu. Ya, yang ngajari ki mattilawa di sekolahta siapa, Nak? Mamaku dulu. Mama? Hah? Pertamanya mamaku dulu. Mamata. Baru? Baru itu, Mak, pertandingan. Kalau juara satu, Mak, di sini, Mak. Di sini? Iya. Oh, siapa guru anuta di sini? Guru pattilawata? Pak Idris. Pak Idris. Mana Pak Idris? Pak Idris, sini ki Pak Idris. Oh, Pak Idris. Sini ki, Pak. Sini ki, Pak. Sini ki, Pak. Kasih mic guruta, Nak. Sini, ya. Sini ki, Pak. Ya. Taddampengika, Pak. Ya, sini ki, Pak. Alhamdulillah. Tarupani Pak Idris. Tarupani to, gurutta to. Jadi sekali-kali biar bukan di sekolah, biar di rumahta bisa juga. Pak, taparejenga dampeng, Pak. Matojo ga tapagguru ro, bettuangenna keras kepala tidak ji? Alhamdulillah tidak, Pak. Oh, tidak, alhamdulillah. Golongan berapa maki, Pak? PNS maki, Pak, di? PNS. Golongan berapa maki, Pak? 3B. 3B. Berarti masih bisa naik di? Pak Kemenag minta tolong. Kalau sudah memenuhi syarat. Juara berapa kemarin, Nak? Hah? Harapang. Pakai mic supaya nadengari temanmu, supaya jadi motivasi. Ya. Juara berapa, Nak? Harapan 3. Tingkat provinsi. Hadiahnya berapa dulu itu? Sertifikat ji. Oh, yang dampingi ki siapa? Gurutta, Nak. Gurutta, Nak, ya, yang dampingi ki. Hah? Oh, alhamdulillah. Terakhir di Parepare. Juara berapa di Parepare? Juara 1. Nasional. Alhamdulillah. Ya? Hah? Musa, oh, ya, Masya Allah, alhamdulillah. Nena. Silakan. Terima kasih, Pak. Mabbarakkai, Pak, di setengah tako anak guru, Pak. Silakan. Herang ka di, kenapa hadiah pattilawa sertifikat ji? Baru hadiahna paddomengnge motoro. Tapi ya begitulah. Alhamdulillah. Karena kalau mau kau berhasil mudah sekali. Jangan durhaka sama guru, Nak, jangan. Mabbarakka itu paddissengengnge, Nak, ko gurutta. Upasangaki lao ridi sininna anak-anakku. Puraki massikola ko Alia, ammana baja sangadiewe, musalaiwi iya sikolamu e, naitappa engka paddissengeng muruntuki saliweng, mupassala manengi gurumu ko lalenna sikolaewe, akhirnya sala maneng, maka kacau kehidupanmu. Hati-hati, kammana bala pura ko massikola ko menyehe. Nainappa messuko, nappa ko runtu to baru-baru, akhirnya mupassala maneng iyaro paddissengenna gurummu ko meaga gurawe mulolongeng. Hati-hati. Katu yaseng kufur. Hati-hati. Namo gurunna napassala manetto. Mappakko, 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 karitu tu ko bala. Nonroi ammano pusanga ko tanne ujangeng. Hati-hati. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nappi jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipabbiasa memenni. Agaro, wettunna melo yumungkang aseng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikokkongi ko nenena Nabitta. Agaro, wettunna ipasabalu ipajjettangeng sininna pabbanuaewe tana Mekka asenna Nabitta, ipatama ko lalenna Ka'baewe. Nasaba iyaro wettuewe, kedo-kedo tange'na Ka'baewe, degaga pakedo-kedo, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ipatama Nabitta ko lalenna Ka'bae nappa ripessu pemeng, nappa ripajjettang asenna. Niga asenna? Muhammad. Niga ro Muhammad? To riamasei, to ripassalama. Iyanatu na, kalau mulai dari sekarang, kau mau selalu mau biasakan dirimu, tama konro na bariona buranna Puang Allah Ta'ala, insya Allah katu barakkana. Apalagi bangsana masjid, sekolah agama, de mutabbe. Selama sikola ko na, de mutabbe. De mukasiasi, harta mudah dicari. Iyatu na warang-parangnge mudah dicari, mudah hilang. Harta. Tapi, iyako paddissengenna, paddissengeng siangkangngi ampe-ampe madecemmu, iyatu hartae, malemma i mulolongeng, malemma toi, eko lennye malemma sibe mellisu. Pa magai, engka paddissengmu nani ampe-ampe malebbi. Apa itu paddissengeng degaga tu lalenna lennye, degaga lalenna lennye. Degaga lalenna lennye. Nappi tu, bangsana iyaro idi anak-anakmu, anak-anak malolona, siselle-selle ko lo bako masigie. Aja na to macca ba makkelo, macca makkelo, boleh, silakan. Karena itulah juga adalah seni, itu adalah nikmatnya telinga. Pappedallena doccilie. Mengkalinga lantunang-lantunang iya magelloe. Loko masigie bambo. Ko wettu sempajangngi. Aja tosi mulo batang, apa wettu sempajang mujokka bapa makkeda, ama makkeda ko makkeda ustaz, jokka ki gare bang. Amana masa-masa makku 10 jokka bako masigie tette aserele. Idi na tu mappakada-kadaingeng. Siselle-selle ko bambo, ke riolo romena hai, saya tidak sombong. Waktu saya sanawiyah, toli bambo tu aku masigie. Ibissai iyaro kalose'na masigie. Isaring. Oh, riolo romai. He. Riolo romai, tollo bang, bunga-bunga kaya bang. Kalau saya tidak salah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah empat kali. Pertama. Tenre mabata yewe uttue, gemetar ini. Weh, riolo romai. Dicuci itu kalose'nya masjid. Riolo romai. Naparentaki gurutta ro. Manenna to ye siddiewe. Sinangi de nisseng mangaji. Nappi macommo. Mawatammi manre na matinro. Makuttu magguru. Niga sanero? Inuha. Cako toba Nuha. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti itu, Nak, ya. Salatullah, salamullah. Stop. Oh, magi na dega samanna ro burane monri. Kurite loppona maneng. Ulangi, khusus laki-laki yang di belakang. Salatullah. Ai. Ai. Matei. Salamullah ala Yasin. Eh, pakkoniro. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku, jaga diri baik-baik. Terutama yang perempuan, jadilah contoh yang baik. Yang putri-putri, jaga auratmu. Jaga aurat, Nak. Terutama ini yang anak-anak aliyah. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga, Nak, dari siksaan api neraka. Jangan hanya di sekolah, Nak, jilbabmu maga senna menutup aurat, tapi setelah di luar, napita maneng anu de' nawedding iri-rita, Nak, pakai pakaian yang seksi-seksi. Jangan, Nak. Kalau bukan kau yang menjaga dirimu, siapa lagi? Biar siapa yang menasehatimu, Nak, kalau bukan untuk kesadaran kita sendiri, maka tidak akan, apa namanya, tidak akan ada perubahan pada diri kita. Ingat, kita ini diciptakan oleh Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan oleh Allah dalam bentuk sebaik-baiknya yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Ada akal, ada dan pikiran yang bisa kita bedakan yang mana baik dan yang mana buruk. Karena kenapa? Kapan kita manusia dikuasai oleh hawa nafsunya, lebih dikuasai oleh hawa nafsunya, maka itu lebih rendah daripada binatang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ingat, Nak, jangan durhaka sama orang tua dan jangan durhaka sama guru-gurutta, dan yang paling pokok juga itu kalau pulang ki dari sekolah, iyaro botta ro, bukutta, iyaro botta ro, tasetta, aja tappiangi. Biasa ero ko pole sikolaewe, napia bawammi, sembarang ero tase'na maga. Lennye itu na abbarakkakenna paddissengemmu. Taro sibawa madeceng-deceng na iyaro bomuna, nainappa aja musalena riasengnge sempajang, ko pura ko massempajang na pamege parella doangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, asa katu parentana Puang Allah Ta'ala makkada, "Ud'uni astajib lakum." Ellau kokko iya, narialaki, itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte matu waktu yang tepat, insya Allah, wedding jaji masih waktu kita sekolah seperti ini. Cita-cita ada yang mau jadi guru, ada yang mau jadi tentara, ada yang mau menjadi ulama, apa dan lain sebagainya. Mulai dari sekarang, perbanyak doa, Nak, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte waktu yang tepat matu, insya Allah, napaboleki Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Kun fayakun," terjadilah maka dan terjadilah. Barangkali itulah ilmu yang sedikit yang saya sampaikan untuk anak-anakku semuanya. Semoga bermanfaat untuk anak-anakku semuanya, begitu pun untuk pribadi sang pembicara. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.